Dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva gacchāmi. Bhava abhivādanasīlissa pacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu sukhaṃ balaṃ. Yānanda iminā puññakammena upajjhāyā ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā piyā mamaṃ suriyo candimā ravi ca brahmamārā ca indā ca catulokpālā ca devatā yamo mittā manussā ca sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Dinadhamma yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave ujucittaṃ santiko niyyāniko mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me buddhānubhāvena nātho varuttamo nātho paccekabuddho ca saṅgho bhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Jayanto bodhiyā mūle nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅ Sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni หรือว่าขั้นต้นเนี่ย เดี๋ยวเฮียหน่อย อ่ะ ก็ฉะนั้นก็ อ่ะ กะแม่ครัวของเฮาเนาะ แม่ครัว แม่ครัวเนาะ แล้วกะแม่ของเฮาก็ถือว่าจัดอยู่